Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Медводз висьталам, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы, а верманныд и телепоннад ындыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Таысь кындзи миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс WhatsApp пыр. Телепон номерсӧ пасйӧма жӧ телевизор экран вылын. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтіс Яна Сажина, «Ми том коми войтырлӧн котырын» веськӧдлысьӧс вежысь да «Коми войтыр» ӧтмунӧмын зільысь. Видза оланныд, Яна. Видза оланныд. Яна, тэ ӧні олан кык кар вылӧ. Артмӧ сідз. Кар да Москва. Кыдзи артмӧ тадзисӧ овнысӧ и уджыс кыдзи мунӧ тіян кык кар костас? Збыль вылӧ, медводз кӧсъя висьтавны «Юрган» телеканаллы корӧмысь и тіянӧс тшӧтш. Збыль вылӧ, тайӧ, гашкӧ, и сьӧкыдлун, и бурлун, сы вӧсна мый кор тэ пыр мыйкӧ вӧчан, лэбалан, ветлӧдлан, сэки чужӧны выль мӧвпъяс. И кор тэ унатор аддзан, сэки тэнад паськыдджык, шуам, ёртъяс кытш и сідз водзӧ. Ог некор элясь олӧм вылас, кажитчӧ, талунъя лун вылӧ кажитчӧ овны и сэн, и тан. Гашкӧ, тайӧ сетӧ меным унджык вынъяс вӧчны выльторъяс. Кутшӧм выльторъяс бӧръя кадас тэ вӧчин? Вот ме тӧда, кык небӧг лои лэдзӧма, да, тіян. Гашкӧ, сы йылысь неуна сёрнитыштам. Кутшӧм тайӧ небӧгъяс, мый могысь тайӧс лэдзинныд? Збыль вылӧ, тайӧ вӧлі зэв колана тор, гашкӧ, не сӧмын том йӧзлы, но медся шӧр торйыс тайӧ коланалуныс, тайӧ миян финн-йӧгра кывъяслы. 2019-ӧд воын менам зэв бур ёрт Алла Иштимирова-Посохова, коді олӧ Ханты-Мансийскын, гижис кывбуръяс. А верман И верма петкӧдлыны тайӧ кыкнан небӧгсӧ. Ӧтикыс нимтысьӧ «Заглянув в свою ладонь», а мӧдыс «В языках огня». Тайӧ небӧгыс зэв на пӧсь, тайӧ сӧмын на петіс небӧгыс, а тайӧ тшӧтш петіс неважӧн, но важӧн нин ми сійӧс лӧсьӧдім и дасьтім. Буретш неважӧн меным ыстісны почтаӧн и вайи татчӧ эфирӧ петкӧдлыны. Тайӧ кывбурыс «Заглянув в свою ладонь» вуджӧдӧма 22 финн-йӧгра да самодийскӧй кыв вылӧ. Буретш и менам вуджӧдчӧм тан тшӧтш эм, ме сійӧ вуджӧді коми кыв вылӧ, удораса кывсикас вылӧ. Тшӧтш серпасаліс, иллюстрируйтіс тайӧ кывбурсӧ миян нималана серпасасьысь Юрий Лисовский. Вот татшӧм бур тор, ме чайта, и Национальнӧй библиотека Комиӧ, дерт, ми козьналам тайӧ экземпляръяс. Кӧсъя шуны, мый тайӧ небӧгсӧ ми лӧсьӧдлім вонас, кор миян вужвойтырса ыджыд организация ООН нимтіс восӧ вужвойтыръяслӧн кывъяссӧ кыпӧдана воӧн. И та могысь тайӧ небӧгыс петіс. А тайӧ небӧгыс «В языках огня», тшӧтш медшӧр гижысьыс Алла Иштимирова-Посохова, тані ёна унджык кывбур гижӧма, и быд кывбур ми вуджӧдім кык кыв вылӧ. И тані тшӧтш уна эм серпасъяс, быд лист бок вылын ми вермам аддзыны некымын кывъяс вылӧ вуджӧдчӧм. Тані ми вуджӧдлі кывбур акань йылысь и тшӧтш удораса кывсикас вылӧ, сы вӧсна мый сійӧ менам чужан кывсикас. А тіян кутшӧмкӧ вот сэтшӧм ӧтув удж муніс, да, тайӧ авторыскӧд? Кыдзи ті сыкӧд онлайн? Ме верма неуна висьталыштны, да, збыль вылӧ сэки заводитчис пандемия, да, и сійӧ неуна сьӧктӧдіс миянлысь уджнымӧс, но ставыс артмис, сы вӧсна мый зэв кывкӧртана миян финн-йӧгра ёртъяс, и ми уна во накӧд уджалам, шуам, тайӧ финн-йӧгра ёртъяскӧд ми уджалам нин 12-ӧд во. Сэтчӧ пырысьяс шуисны, мый дасьӧсь уджавны онлайнын. Миян вӧліны видеоконференцияяс, ми чукӧртчылім и мӧвпалім, кутшӧм кывбур дорӧ кутшӧм серпас лӧсялӧ, кутшӧмджык ногӧн вӧчны, шуам, медводдза лист бок и татшӧм ичӧтикторъяс. Но медшӧрыс, дерт, сійӧ, мый ми кӧсйим петкӧдлыны, мый ӧти тор, ӧти мӧвп, ӧти сьӧлӧмкылӧм вермас лоны быд кыв вылын. И коланлуныс таын эм, сы вӧсна мый петіс абу вывті ыджыд тираж, но тиражыс нин абу. Ньӧбалісны, ньӧбалісны, мыйкӧ разалісны, да. Алла вӧчис содтӧд тираж, но гӧгӧрвоана, мый тайӧ ми ставсӧ вӧчам, шуам, ас кӧсйӧм серти и ёнджыкасӧ ас сьӧм пуктӧм вӧсна, и ставным видлам кутшӧмкӧ ногӧн сетны и пуктыны пай, медым сӧвмисны миян финн-йӧгра да мукӧд самодийскӧй кывъяс. Но тэ жӧ ёна ветлӧдлан, наверно, финн-йӧгра регионъясті, ну, уна тэнад тӧдса, да, финн-йӧгра регионъясас. А кутшӧм удж сэні нуӧдӧны, но торъян кӧ сёрнитны том йӧз йылысь, да, тэ жӧ и ми котырын веськӧдлысьӧс вежысь, том йӧзыс кыдзи сэні уджалӧны, мукӧд финн-йӧгра регионъясас. Ме тӧда, мый Удмуртия ӧні сэтшӧм передовиках, найӧ зэв уна проект, найӧ унатор вӧчӧны, том йӧзыс. Кылыс налӧн кылӧ, кытӧн, автобусъясын, улич вылын зэв уна концертъяс, кутшӧмкӧ ВКонтактын налӧн сэтшӧм группаяс, даже телеканал эм налӧн онлайн, нуӧдӧн Даур ТВ, ме тӧда. Кыдзи вот, мый налысь ті босьтанныд, кыдзи ёртасянныд, сотрудничайтанныд? Да, меным мойвиис збыль вылӧ зэв тшӧкыда аддзысьлывлам финн-йӧгра ёртъяскӧд, и ёнджыкасӧ кӧсъя шуны, мый йитӧдыс артмӧ уджын оз став регионъяскӧд, абу сійӧн, мый ми огӧ кӧсйы накӧд уджавны, но артмӧ, мый ёртасьӧм сійӧ миянӧс ӧтувтӧ. И сэки уджыс регионкӧд, ӧтувъя уджыс кокниджыка артмӧ. Топыда уджалам удмуртъяскӧд, Куара котыркӧд, Шунды котыркӧд, ёна топыда уджалам Мордовиякӧд, Марий Элкӧд, Ханты-Мансийскӧд, Карелиякӧд. Шуам, татшӧм регионъяскӧд, кӧні збыль вылӧ уджыс том йӧзлӧн не сӧмын кодлӧнкӧ кӧсйӧм серти, а том йӧзлӧн асланыс эм ышӧдӧм, эм кӧсйӧм петкӧдлыны, мый миян кывъяс, миян культура миянлы аслыным, том йӧзлы, колӧны. Мый ми кӧсъям кольны томджыкъяслы, ичӧт челядьлы сійӧ, мый сетісны миян коркӧ ас кадӧ. И дерт, ми ӧта-мӧдлысь босьтам медбур опыт, коді вӧчӧны асланыс регионъясын, шуам, сійӧ жӧ блогерство ӧні ёна популярнӧй. И эмӧсь сэтшӧм мӧвпъяс вӧчны, шуам, эмӧсь торъя кывъяс вылын, удмурт кывйын блог, коми кыв вылын блог, Генрих Немчинов нуӧдӧ и мукӧдъяс. Эм сэтшӧм кӧсйӧм вӧчны кутшӧмкӧ ӧтувъя блог, кӧні ми кутам чукӧртны став финн-йӧгра кывъяс и лоӧмторъяс. Войтырсӧ, да? И сэки миян аудиторияыс ёна паськалас. Сійӧ лоас сэтшӧм, шуам, инструментӧн, кодӧс вермасны аддзыны унджык йӧз, унджык регионын. Сы вӧсна мый кор ӧти кыв, сэки ӧти аудитория, а кор лоас, шуам, 24 кыв, мыйта миян финн-йӧгра мирын, шуам. Ну да. Сэки сійӧ лоас ёна вынаджык и паськыдджык. Ну да, ну а сійӧ ӧта-мӧдсӧ кыдзи кутан гӧгӧрвоны, разнӧй кывъяс. Ӧні зэв эм кокньыд и бур тор, подстрочник. И кор тэ вӧчан ассьыд блог, шуам, коми кыв вылын, тэ верман улын гижны рочӧн, верман англи кывйӧн, сійӧ нӧшта на паськӧдас аудитория. И сэки ми вермам асланым сьӧлӧмкылӧмъясысь, асланым уджтасъяс йылысь паськӧдны юӧрсӧ став мирлы. Став мир, ага. Но тэ висьталін ӧні сэтшӧм ыджыд регионъяс йылысь, а кутшӧмкӧ ичӧтик вужвойтыр, шуам, вепсъяс, саамъяс, ливъяс, налӧн мунӧ жӧ татшӧм ногӧн уджыс кыдзкӧ? Кӧсъя шуны, мый тайӧ небӧгсӧ ёнджыкасӧ и вӧчӧма та вылӧ, медым петкӧдлыны ичӧт кывъяс. Кӧні колисны 50 морт, 100 морт, ме ог тӧд, но сюрсӧдз морт. И тані вуджӧдӧма водьлысь, вепслысь, ижораысь кывъяс вылӧ. Чайта, мый весиг татшӧм неыджыд пай петкӧдлыны налысь кыв, сійӧ нин бур тор. Дерт, эмӧсь том йӧз и на пиын тшӧтш, шуам, вепсъясын, вепсъяслӧн эм том котыр, найӧ тшӧтш зільӧны уджавны. И зэв бур, мый найӧ оз сӧмын вӧчӧны кутшӧмкӧ творческӧй контентъяс, мый вывті бур и вывті колана тшӧтш. Но найӧ вӧчӧны на сэтшӧм удж, сельскохозяйственнӧй, налӧн эм, шуам, котыр, кӧні найӧ быдтӧны кӧзаясӧс, ыжъясӧс, ветлӧны Псковӧ, вузалӧны сійӧс, и та вылын олӧны. И тайӧ том йӧз. Том йӧз, и тайӧ том йӧз. И сійӧ сэтшӧм, ну, шуам, семья чукӧртіс ас гӧгӧр йӧзсӧ, том йӧзсӧ, и найӧ восьтісны сэтшӧм неыджыдик ферма. Уджалӧны сиктын, олӧны, ноксьӧны, быдтысьӧны, кӧза сетӧ йӧв, найӧ мунӧны, нуӧны сійӧ вузас вылӧ. И та вылын олӧны. И налы зэв кажитчӧ, и найӧ оз кӧсйыны мунны ыджыд карӧ, и налы кажитчӧ овны асланыс вӧр-ва дор. И тайӧ том йӧз. Миянтӧ комментарий локтіс. Мыйла Яна татшӧмторсӧ морӧсас гижӧма? Мый нӧ морӧсас гижӧма? Тайӧ ставсӧ вермам. Ага. Кӧч тӧлысь, сентябрь тӧлысь, колян во нин менам чужис сьыланкыв. Ага. Творчество йылысь, да, сёрнитыштам? Да, менам чужис сьыланкыв. Збыль вылӧ рытнас чай юигӧн ме мӧвпалі, гашкӧ, ме мыйкӧ кӧсъя гижны кывбуръяс йылысь. Ме абу поэт, ме любитель, ме гижа сы йылысь, мый ме кыла сьӧлӧмӧн. И ӧти здукӧ менам артмис сьыланкыв. Ме ни ӧти кыв эг веж сэтысь. Сійӧ быттьӧ кодкӧ меным, диктуйтіс, пелям висьталіс, ньӧж, мелія. И ме сійӧс нимті «Вермам». «Вермам» вуджӧдчӧ коми кывсянь «сможем». Да. И сэтшӧм эм строчка сьыланкывъяс: «Ставсӧ вермам». Всё сможем. Сӧмын колӧ кӧсйыны, вӧчны, не повны, збоя мунны аскиа лунсӧ чорыд аддзӧмӧн. Тэнад клип петіс Выль во водзвылын, да, тайӧ песня вылас? Тоже дыр виччысим, сьыланкывсӧ кывзім, сэсся клип виччысим. Зэв ыджыд аттьӧ кӧсъя шуны Генрихлы, тані тшӧтш бара жӧ сійӧ босьтчис и отсаліс меным снимайтны клип. Клипсӧ снимайтім Кулӧмдінса Аныб сиктын да Сыктывкарын. Сэтчӧ пырӧдчисны клипас ёнджыкасӧ менам матысса йӧз да ёртъяс, медматысса. Сэтчӧ пырисны менам кык вежа пи, менам башкираяс, ме найӧс лыддя сэтшӧм вывті матыс йӧзӧн, быттьӧ чойясӧн, налӧн челядь. И тайӧ уджтасыс тшӧтш абу профессиональнӧй. Ме ог вермы шуны, мый сійӧ вӧлі вӧчӧма кутшӧмкӧ сэтшӧм вылыс тшупӧд вылын. Но ме чайта, мый татшӧмторйыс тшӧтш должен лоны. И мыйсянь кӧ колӧ пыр заводитны. И мыйсянь кӧ колӧ заводитны. Тайӧ вӧлі медводдза воськов, да? Да, и тайӧ вӧлі медводдза клип. Ме ог вермы шуны, мый сійӧ артмис, ме ог вермы сійӧс донъявны. Сы понда, мый сійӧ менам. Сійӧ должен донъявны ёртъясыд, видзӧдысьяс. Видзӧдысьяс, да. Но меным зэв нимкодь, мый сійӧ петіс. И ме кӧсъя висьтавны ставныслы аттьӧ, коді сы сайын сулаліс, коді отсаліс сійӧс вӧчны. А водзӧ кутшӧмкӧ песняяс, сьыланкывъяс лоӧны на, клипъяс? Да, тайӧ менам важъя, важъя сьӧлӧм кӧсйӧм и сэтшӧм сьӧлӧм пытшкӧсса гусятор. Ме вӧлі важӧн кӧсъя мыйкӧ гижны. Шуам, челядьдырйи и неуна томджык каддырйи. Ме, дерт, вӧлі сьыла и гимназия искусствын, и мукӧд сценаяс вылын. Но та дорӧ менам вӧлі век сэтшӧм, ну, хобби, тайӧ менам вӧлі хобби, прӧст кад коллялӧм. Сэсся ме неуна арлыд куті содны, и ме гӧгӧрвоа, мый колӧ мыйкӧ кольны. Ӧнія кадӧ верман кольны сӧмын сійӧ, мый позьӧ видлавны, мый позьӧ кывны. Шуам, гижысьяс небӧгъяс лэдзӧны и сідз водзӧ. А мый вӧчӧ сьылысь? Сьылысь гижӧ диск, сьылысь гижӧ клип, мый позьӧ коркӧ, шуам, 100 во сайын, гашкӧ, туялысьяс кутасны видзӧдны, а кутшӧм вӧлі коми кыв, а кыдзи сійӧ юргис, а коді сэтшӧм комияс, а кыдзи найӧ, кутшӧм найӧ чужӧмаӧсь, кыдзи найӧ вӧлі олӧны ас кадӧ. И татшӧмторъяс тшӧтш колӧ кольны историяын. Ми асьным вӧчам история. И та могысь ме вӧлі кӧсъя петкӧдлыны медшӧрыс, мый коми кыв том йӧзлы сійӧ абу сӧмын, ме бара жӧ нинӧм ог кӧсйы лёксӧ шуны, миянлы колӧ быд пӧлӧс, быд сикас ног. Но ӧнія том йӧзлы колӧ ӧнія кадся шылад, гор, петкӧдлӧм. Ме гӧгӧрвоа, мый зэв коланатор и орнамент кольны, и петкӧдлыны сійӧс. Но том йӧзлӧн синмыс ӧзйӧ, кор сійӧ аддзӧ сэтшӧм жӧ мортӧс, кутшӧм, шуам, федеральнӧй сцена вылын или кутшӧмкӧ поп, супер-поп кодзулӧс. И кор сійӧ примерно татшӧм жӧ горъяс и шыяс кылӧ коми кыв вылын, унаӧн шуӧны: «А тайӧ кутшӧм кыв вылын сьыланкыв?» И кор тэ шуан комиӧн, найӧ шуӧны: «Да оз вермы лоны. Оз вермы лоны». Мый коми сійӧ сарапанъяс, сарапанъяс, народнӧй музыка. Бара на нӧшта ещӧ юӧрта, мый тайӧ вывті коланаторйыс, сійӧ колӧ кольны, сійӧ миян история, сійӧ зэв вына гижысьяс вӧчисны. А ми сӧмын сійӧс выль руӧдам. И сійӧ колана том йӧзлы. А ми ӧні коставлам неыджыд реклама вылӧ, а сэсся водзӧ нуӧдам сёрни. А А ме казьтышта, ті верманныд сетны ВКонтакте «Юрган» лист бокын ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтлы. Телеэкран вылын эм QR-код, ті верманныд индыны сы вылӧ телефоннад, петны ВКонтакте лист бок вылӧ да гижны. Таысь кындзи миян эм WhatsApp номер. Сы отсӧгӧн тшӧтш позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс, а ми водзӧ нуӧдам сёрни. Яна, вот реклама вылӧ петтӧдз миянлы то юалӧмъяс воисны бара. Эм абу мӧвп котыртлыны финн-йӧгра войтыр музыкантъяслысь быд вося фестиваль? Тайӧ тоже творчество дорӧ кӧ. Аттьӧ юалӧм сетысьыслы. Збыль вылӧ татшӧм практикаыс нин вӧлі ас кадӧ. Коркӧ Карелияын Karelian Faces фестиваль вӧлі, коді ас гӧгӧр юкӧртліс став финн-йӧгра шылад гижысьясӧс и музыкантъясӧс, и шылада котыръяс. И сійӧ вӧлі рок-тема, рок-фестиваль, коді волысьясыс вӧліны, найӧ гижисны асланыс кывъяс вылын рок-шылад. Сійӧ вӧлі зэв сэтшӧм аслыспӧлӧс, но вылыс тшупӧд вылын нуӧдӧма. Чайта, мый татшӧм формат позьӧ вӧчны, и не сӧмын кутшӧмкӧ индыны тематика, а сійӧ, мый кӧсйӧ ачыс мортыс, шылад гижысьыс, сьылысьыс, и, гашкӧ, не сӧмын сьылысь, но кодкӧ ведь и ворсӧ сӧмын, инструментальнӧй шылад вермас лоны. Миян тайӧ сёрниыс вӧліс Мордовияса том войтыркӧд, и збыль вылӧ ми тайӧ йылысь сёрнитім нин АФУН-кӧд, эм на сэтшӧм котыр финн-йӧгра войтыръяслӧн, роч финн-угор войтыръяслӧн. И миян на дорӧ нин эм шыӧдчӧм. Ми огӧ на тӧдӧ, кутшӧм лоас вочакыв. Но ми эскам, мый найӧ сетасны миянлы позянлун нуӧдны татшӧм ыджыд шылада фестиваль, гашкӧ, Мордовияын. И, гашкӧ, мукӧд регионын, но сэні кутас тыдавны. Медводз колӧ тӧдмавны, дасьӧсь-ӧ найӧ миянӧс поддержитны, шуам. Но ми та йылысь нин мӧвпалам. А то комментарий бара воис Семён Ванютасянь. Мӧда передайтны чолӧм от Сергея Е. и лучшего коми сообщества. Зэв ыджыд аттьӧ. Зэв нимкодь, тшӧтш чолӧм Коми муысь. Кытысь клипсӧ позьӧ аддзыны и эм-ӧ планъяс водзӧ вылӧ, ещӧ ӧти юалӧм. Клипсӧ позьӧ аддзыны социальнӧй ӧтуввезъясысь: ВКонтакте, Инстаграм, нӧшта на позьӧ видзӧдлыны сійӧс Ютубын. Верма ыстыны, если кодлыкӧ колӧ, ме верма тшӧтш ыстыны. Но менам лист бок вылын сійӧ эм, быд социальнӧй ӧтуввезын менам лист бок ВКонтакте восьса, позьӧ сэтчӧ пырны, видзӧдлыны. А шуам, та йылысь, мый водзӧ вылӧ ме кута вӧчны, ме нин шуи, мый збыль вылӧ ме лӧсьӧда ӧти уджтас, шылада уджтас. Но мед тайӧ лоас пока гусяторйӧн, коркӧ корланныд эфирӧ, ме та йылысь висьтала. Ну, тӧдмалам коркӧ. Да. Матыс кадӧ, ме чайта, мый тӧдмаланныд. Но сійӧ лӧсьӧдчӧ. Неуна темасӧ вежыштам. Миян февраль 21-ӧд лунӧ лоӧ кывъяслӧн лун, да, и быд во сійӧ лунас нуӧдӧны ӧтувъя коми диктант. Но и, наверно, мукӧд регионъясын тшӧтш нуӧдӧны диктантъяссӧ. Таво «Коми войтыр», да, тайӧ «Коми войтыр» кутас котыртны Тайӧ ӧтувъя удж «Ми» котырлӧн и «Коми войтырлӧн». А кыдзи таво котыртчас уджыс? Миян неуна кадыс сэтшӧм мӧдпӧлӧсджык лоӧ, пандемия, сьӧкыдджык йӧзсӧ ӧтилаӧ чукӧртны. Таво кыдзи уджыс кутас мунны? Медводз ӧти минута висьтала сы йылысь, мый диктантсӧ ми гижам нин 2014-ӧд восянь. И ми вӧлім медводдза регионын, коді заводитіс гижны сійӧ ас чужан кыв вылын. Ми бӧрын заводитісны нин гижны удмуртъяс, мариецъяс и мукӧдъяс. И медводдза гижӧдсӧ вӧчис, гижис Владимир Васильевич Тимин. Сійӧ сэки кӧсйысис и вӧчис медводдза ассьыс гижӧдсӧ. Збыль вылӧ ми эгӧ чайтӧ, мый сійӧ сэтшӧма паськалас, сійӧ вӧлі сэтшӧм пилотнӧй тор, но талун ме кӧсъя шуны, мый тайӧ збыль вылӧ зэв ёна ӧтувтӧ миянӧс. Сэки, кор ми вермам ӧта-мӧд костын сёрнитны комиӧн, гижны комиӧн, сійӧ ёна ӧтувтӧ. И таво бара жӧ ми босьтім гижӧд Владимир Васильевич Тиминлысь, сы понда мый сылы бы таво тырис 85 во, и сылы памятьлы ми сиам тайӧ диктантсӧ. А гижны збыль вылӧ кӧсйим талунъя лунӧдз мӧдпӧлӧс ногӧн. Кӧсйим гижны Госслужба академияын, Национальнӧй библиотекаын. Но талун локтіс юӧр, мый збыль вылӧ миян вывті ёна висялӧны йӧз. И ми огӧ вермӧй котыртны йӧзсӧ, сы понда мый дзоньвидзалун быдӧнлӧн торъя. И медым эз вӧв неминучаяс, ми кутам гижны комиӧн таво онлайн. Став материалыс дась. Лоасны восьса ссылкаяс, кодӧс ті верманныд аддзыны уна порталысь. Сійӧ Финн-йӧгра Россия Федерацияса шӧринын, Национальнӧй библиотека сайт вылын. Ӧтуввезйын социальнӧй сетьясын, «Ми Коми войтыр» группаын, «Ми котыр» группаын. И лоасны информационнӧй письмӧяс, кодӧс ми ысталам миян республика пасьта и миян представительствоясӧ. Збыль вылӧ кутасны гижны миян Москваса представительство и абу представительство, землячество, и Вежа Петыркарса комияс кутасны тшӧтш гижны. Таво лыддьыны онлайн текстсӧ кутас Марина Вахнина. Сійӧ коми велӧдысь, и став гижӧдъясыс нин вӧчӧмаӧсь. Та могысь тшӧтш позьӧ, шуам, мукӧдлаын ёна кӧ эм окотитӧм ловъя мортӧс кывзыны, ті верманныд, шуам, босьтны текст водзвыв и сэні асланыд инъясын сійӧс лыддьыны. Сы понда ми неуна нюжӧдім кадсӧ, медым босьтны бӧр уджъяссӧ, кодӧс гижаласны йӧзыс, и медводдза лунӧдз рака тӧлысьӧдз позьӧ ыстыны komidiktant.mail.ru вылӧ ассьыныд гижӧдъяснытӧ, но вывті колана тор, колӧ пасйыны ассьыныд ним, вич, ов, арлыд и электроннӧй почта, кытчӧ ми юӧртам тіянлы, кутшӧм тіян, но, кутшӧм донъялӧм. Лоас жюри, жюриӧ пырӧны 10 гӧгӧр йӧз. Морт. Да. Ме тшӧтш лоа жюриын. И миян не сӧмын лоас, миян лоас и профессиональнӧй жюри, сійӧ велӧдысьяс, туялысьяс, председательӧн жюри котырлӧн лоас Валентина Александровна Лимерова. И чайта, мый ме кора ставнытӧ пырӧдчыны диктант гижӧмӧ, сы вӧсна мый сійӧ кыпӧдас миянлысь кывнымлысь озырлунсӧ, коланлунсӧ, и ми кутам тӧдны, колӧ комиӧн гижны, колӧ комиӧн сёрнитны. Но ме чайта, мый тайӧ вот онлайныс сетас, гашкӧ, ыджыдджык позянлун унджык йӧзлы гижны. Сійӧ вӧлі век. Быд мыйкӧ, быд точкаын. Сійӧ вӧлі век, онлайнӧ пырӧдчыны вермисны и колян воясӧ. Шуам, таво буретш, гашкӧ, миянлы лоас нӧшта сьӧкыдджык сійӧс донъявны, сы вӧсна мый сэки ми, шуам, вӧлі чукӧртам национальнӧй библиотекаын йӧзсӧ либӧ Ёртасян керкаын, и ми вермим сразу унджык уджъяссӧ видлавны. Ӧні миянлы та вылӧ ковмас неуна унджык кад. Но лоасны козинъяс. Ёртъяс, энӧ вунӧдӧй та йылысь. Ага, лоасны сӧмын оценкаяс, но и козинъяс. Лоасны козинъяс. Та понда ме и шуа, гижӧй ассьыныд имейл, гижӧй ассьыныд арлыд, сы вӧсна мый талунъя лун вылӧ номинацияяс лоасны тшӧтш сэтшӧм, и коді медся вежӧра арлыд серти, и медся ичӧтлы, кутам видлавны. Сы понда тайӧ информацияыс миянлы колӧ. А то бара Семён Ванюта юасьӧ, кутшӧм тіян радейтана выйымӧсь гижӧдъяс пӧ? Гижӧдъяс. Да, мый лыддянныд? Комиӧн или рочӧн тан абу гижӧм, наверно, комиӧн. Но комиӧн, комиӧн. Менам медся радейтана гижӧд, и ме унаысь сы дорӧ бергӧдчывла, сійӧ Юшковлӧн «Чугра». «Чугра» роман. Сэні быд раз, кор ме восьта листбок, ме аддза выльтор. И сійӧ сэтшӧм коми философия, кодтӧг, гашкӧ, талунъя луныс менам вӧлі мӧдджык, эг кӧ ме сійӧс лыддьывлы. Сійӧ меным отсалӧ. А кымынысь лыддьылін сійӧс? Быд восьтігӧн сэсся выль нога воспринимайтӧ? Сійӧ дзик быд раз выль нога меным воссьӧ. Ме ог тӧд, кыдзи, а ме уна коми литература лыддьылі, сы понда мый искусствояс гимназияын эштӧді коми юкӧн. И сэки, кор ми лыддьылім челядь моз, ми дзик сійӧс аддзим мӧд нога. Ӧні, кор тэ сійӧс лыддян, тэ гӧгӧрвоан, мый йылысь збыль вылӧ мӧвпалан. А гашкӧ, 10 во мысти ме дзик мӧдӧра кута мӧвпавны. Но сійӧ, эска, мый меным отсалас и водзӧ. А то бара юалӧм, мый вӧчанныд, мед Москваын унджык йӧз сёрнитісны комиӧн? Медводз, ме век Москваын сёрнита комиӧн. Метроын, ывлаын, телефонын, аслам ёртъяскӧд, и нӧшта ме кӧсъя шуны, мый менам мукӧд кывъя ёртъяс, шуам, колян во козьналісны открытка чужанлун вылӧ, ӧти нывъёрт чеченка, а мӧд ёрт карел. И найӧ ӧтувтчисны, мунісны библиотекаӧ, Москваса библиотекаӧ, босьтісны кывчукӧр и гижисны открытка коми кывйӧн. И сійӧ сӧмын, гашкӧ, сідзи артмӧ, кор тэ ачыд сійӧс радейтан кывсӧ, кор тэ сэтчӧ сетан кутшӧмкӧ, он шу, мый вот, сёрнитӧй коми, а кор тэ сійӧн олан, кор тэнад сійӧ олӧм, и йӧзыс сійӧ аддзӧны, сэки найӧ сибалӧны тайӧ кыв дорас. И кывнас колӧ овны. Сэки тэ верман сылы сетны аскиалунсӧ. А если шуны неуна более серьёзнӧйджык торъяс йылысь, дерт, эм землячество, коми землячество, кӧні веськӧдлӧ Людмила Великорода тайӧ землячествоӧн, и сэтчӧ пырӧны том йӧз, найӧ чукӧртчӧны и вӧчӧны кутшӧмкӧ весиг просто чай юигӧн аддзысьлӧмъяс, сёрнитӧны комиӧн. Сійӧ тшӧтш, кор олан ыджыд карын и ӧта-мӧд дорысь зэв ылын, весиг чай вылӧ аддзысьлыны, сійӧ нин лоӧмтор. Ну да. Москваын. Кывны чужан кыв, да, сёрнитны сы вылын. Чайта, мый найӧ, тайӧ нывъясыс вӧчӧны, и мукӧдъясыс тшӧтш вӧчӧны зэв бур удж, мый просто ас костаныс сёрнитӧны комиӧн. Но и дерт, землячествоын нуӧдчӧны мукӧд творческӧй встречаяс и сідз водзӧ, кӧні тшӧтш йӧзыс окотапырысь сёрнитӧны комиӧн. И шуам, весиг ми ӧта-мӧдлысь кутшӧмкӧ олӧмын лоӧмторъяс аддзысьлам и век сёрнитам комиӧн. И сэні быттьӧ Москваын сійӧ ёнджыка на колана, чем Сыктывкар, ну, гортӧ локтан Коми муӧ, сійӧ быттьӧ сідзи эм, а кор тэ сэні кӧнкӧ абу гортын сёрнитан комиӧн, сьӧлӧмыд ляп мунӧ. А тані миян зэв интереснӧй вопрос воис. А Яналы кодкӧ шуліс, мый сійӧ Бузова кодь чужӧмнас. Оля Бузова кодь. Ме Яна Сажина. Да. Вот. А мый пӧ Яна шуӧ хайп йылысь? Миян ӧні тайӧ вот хайп кывйыс, да, сійӧ зэв распространённӧй, йӧзыс радейтӧны пинясьны, да? Сійӧ вот. Тӧданныд, ме шуа тадз. Гашкӧ, сійӧ том йӧзлы ӧні коланатор, и сійӧ определённый бизнес. Сы вӧсна мый критика, да, сэтшӧм? Сійӧ критика, сійӧ определённый бизнес, и кодлыкӧ сійӧ кажитчӧ, кодлыкӧ сійӧ моздӧ, кодкӧ та вылын быдмӧ, вӧчӧ ӧдйӧ сьӧм, и уна мукӧдтор, мыйӧ сійӧ отсалӧ, тайӧ хайп. Ме ог кӧсйы сійӧс лёктыны, но ме йылысь кӧ сёрнитны, ме сійӧ ог вылӧ донъяв. Чайта, мый ӧнія кадын видзны бурлунсӧ, видзны вежавидзӧм, тавтология, но мед. Сійӧ ёна коланаджыка. Сы понда, мый аски хайп йывсьыд вунӧдасны, и сійӧ некодлы оз ков, сійӧ быттьӧ ӧтка кутшӧмкӧ тор, кодӧс, сійӧ быттьӧ кампет, сійӧ сёйин, фантик сійӧ лэбӧдін, и всё. Да, сійӧ вӧлі ӧти здукӧ чӧскыд. Но сэсся тэ сійӧс шыбитін, и сійӧ некодлы оз ков. Колӧ вӧчны, но, пыдӧджык уджъяс и нимавны бурторъясӧн. Нимавны лёкторъясӧн, сійӧ вывті кокньыд и сійӧ вывті мисьтӧм. И коді радейтӧ пырӧдчыны, шуам, татшӧм торъясӧ, ме найӧс ог увтырт, тайӧ налӧн туй. Но меным сійӧ оз моздӧ. Аттьӧ, Яна, мый волін талун миян студияӧ, миян джын вопроссӧ эг удитӧй тэныд сетны, так что ковмас мӧдысь на волыны обязательно. Ме радпырысь вола, зэв ыджыд аттьӧ корӧмысь. Зэв ыджыд аттьӧ, Яна. А ме казьтышта, миян студияӧ воліс Яна Сажина, «Ми том коми войтырлӧн» котырын веськӧдлысьӧс вежысь да «Коми войтыр» ӧтмунӧмын зільысь. Аски веськыд эфирӧ петас менам уджъёрт Алёна Терентьева, сы дорӧ воас логопед Екатерина Модянова. Миян эфир помасис, ме янсӧдча тіянкӧд. Став бурсӧ.